Sola, wala, nikapiga sola. Arkena. Bismillah. Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu, wajamalifu, madhwamana wa mdji wa Mdjihari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi. Handani, udhuri, hemna retard namfanya, basi kafikiri ukaya masaa 11:30. Ari nidjo shinda nike pvanu. Za pvili, ohudhuriya pvanu, leo tsi ndo handani. Ridjo reonana pvanu. Wakati hama nda zinu, reza kheri ze, reza shari. Za husu siasa, leo tsi ndo mwando. Leo tsi ndo mwando, mbuka za wala tsi ndo mwiso, eza Mungu nandze pvapve nuhe wasaya, baende ha, insha Allah, tsinga sandra duhaza Allahu basi. Akbar. Yaso djumwa mengo mirandaru. She makuswada ndo kaya mwishiyo kanga pvo voti za madepite na mameri. Halafu mi en tant que mndru wa siasa, mi udja pvanu harimwa ze nyakati zinu. Tsidja tsimlahani, harimwa ze hele zapvira na zenda zontsi pia. Ba hata uraisi tsidja pvanu. Sha leo tsika hudja nimlaheni ukaya tsiredjei ngamwendo député. Mzishiya harimwa ze réseaux sociaux, mwishiya uka tsilaha wa Mbeni, mwishiya uka tsandisa hero mbili rangu juzi. Ngamdjiyo ha mdji, ha mdji, nelahe, ha mahame, ukaya tsisa tsipveha ze candidature, e candidature, ibaki uka harimwa ze ntsu mbili ndraru zidjao ngaridjo djoka airengwa au kaidjarengwa. Sha tsiono maslaha ndje nimumlaheni, eshele eka irengwa, hauka wakati uwo ngaridjo uredjei pvanu ha kampanyi. Eka kaidjarengwa sha ngamdjuwao kaya zila zidingo udjiri zisa nde namna ilawiyo. Na apvo izo tsi mwando ukaya mimi tsiparo enda candidat, pveha candidature ya maire, naende harara. Pvo nge pvanu kuru kuru. Haya, sha leo, imana hindri ninadjo nirudi niredjei député, ndo kaya ntsuona maslaha, ibavu yahatru ritso irantsi djau itso ndo djenda, hama kapvatsi madhwamana wa kisiasa, hama pvanu ze ndrongoo ngazendeleyao, rirenge upvamba, ritiyo mashishiyoni, rirenge miwani, rikaza pvo matso dju ili ritsione, rirentsi ze ndrongoo ngasingo udjenda. Aka mwono ze vote zapvira, imana pvadjiri voti hama namna ila pvapviri nomination. Re maire mnyuma mro, re maire mnyuma msiru, ko yadjwambe député ya mahame, ndo kaka pvadjapvehwa wandru, wandru wadjine, wenda washindana nao entsu ila. Entsu ila rikane mwananyasi Mshimnungu yaka député, candidat wo député. Rikana mwananyasi Mshishezani yaka candidat wo député, yapvo ye hamahame mndru ya mdunga dingoni yapvo yo parwa 10, yo nde ze candidature rakanizo harimwa maha mitsanu pvanu. Mwone résultat namna yalawa, rikantsi ngarambo ukaya ola ze voti zirengwa, ezidjo kaka zirengwa na pvaka pvadjenda mndru ho mtsandzani enda shindana ye nao, sha warenge, wanome warenge. Na yapvo mwisoni, nyuma mro rikubale maire ulo nyuma mro, nyuma msiru rikubale maire ulo nyuma msiru. One maha miraru ya mwiso ni sa rifetewe 6 juillet pvala Place de l'Indépendance. Maire Salim Hassan nde urirongozo, yapvo rikubali reka randza reka karidjandza. Pvo nge safari inu, mimi karihila. Tsiono kaya, eka kapvatsi wenda wandru wa opposition washindana nao, mimi ngamwendo. Hauka wana hangu waka handza nende maire mnyuma msiru, pvangu tsiwamba ukaya mimi ngami mndru mdru hazi sabuzi, sha ntsidje tsidjisamiza harumwa nyuma msiru, ba ngasina nyuma mro tsena. Yapvo nani mnipvehe député, ili nende nake représentant he hamahame kamili, ili nike balozi wa nyuma msiru na nyuma mro, nende nredjeye mameri wo waili, reke mameri wao, eni udjo votewa harumwa mameri wao. Reka havotewa la harumwa blanc, reka la harumwa vert, reka hapvo walo makandida wendji, wadjo henda harumwa zehele izo. wende washindane. Apvo nge tsiono ukaya. Tsiono ukaya omsafara woni wende, she ntsi mretsi limzishi, harimwa ze radio, harimwa ze réseaux, rane djadja wami wami, na djana mwambiyani omsafara uwo, he hanywa hangu, uka ngamwendo candidat wa hu député, hawomba Mnyezi Mungu, wo aminifu wahanyu, nyi wakazi wa mdjini hunu, no wahe midji mindrwadjine, mniwakili, nende na mwakilini, harimwa Chambre des députés, yahe ntsi yahatru, ili nike balozi wahe mameri waili wahe ntsi yahatru, ndo henda no waredjeyi, haredjeze sheo shahe e Hamahame, no udzima wahe Hamahame, ne mendeleo usoni yahe Hamahame, ritowe zitswani hatru le fitina landiso tayilwa ho midjini, wende kinyume na wa Mbeni, ba kapvana Mbeni pvatsina Hamahame, kapvana Hamahame pvatsina Mbeni, apvo nge sisi wandru wo waha, sha sisi wandru wo menya, sisi wandru wo tsambaza, sisi wandru wo ta fitina, sha si wandru wo vukisha yentsi yahatru, riredjezize esheo shahayo, insha Allahu Taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Rishiya riwesha marahaba, rishukuriya wo mdjo wahaho, na ne fikira warideliya. Uka we mndru wowo na kwa wandru wandzo we. We mndru wowo na iho wandru wandzo wende. Epvo nge kaya entsi hwa leo yinu. Hama de heli wazamba ba. Rihuvoti raisi. Wakana mihono mi djema na stylo zaka handzi handru. Itsiho kanka mdjaka ulindza nyuo wino. Wombiwa woduwa rumao. Eka leo hwende hata huono kaya ngoredjeyi uke député uriwani. Yentsi kena sheo. Si wandru waho, karina paro ka karika wandru waho, hata hentsu Mnyezi Mungu adjo hwaswilisha, bangweni lori rongoleya hasontsi si masiwa, kuyadjwamba, si ntsi, ngaridjo huvoti sontsi, insha Allah. Oka si ngarandzo heri, sha karitsuandza shari, na ngari aminiyo ka we mndru wo bala heri. Urereyo harumwa yentsi, urereyo harumwa Ngazidja, urereyo harumwa masiwa. Epvo nge, insha Allah, wanu wanambiyo ka karitsuka wale, hauka wakati nguwo wa mirongo mindji, esa ngwandzo wende na hwasaya, baba ntsi hale pvanu mitsi upenye mwadja shandja kawona, hama ola ndawisha sika wone kandu basi, wanaka. Epvo nge, Mnyezi Mungu ngudjo unika wakati wa heri, msafara wa heri nasi nawe, wende uridjile ha usalama, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala. Alaikum salam.